KPU Kabupaten Buleleng saking rahina dibi ngawit ngelaksanayang distribusi surat suara ke makudang-kudang kecamatan ring Kabupaten Buleleng. Kirangnyane petugas ngawinang distribusi surat suara kelaksanayang antuk makudang-kudang paletan. Makudang-kudang petugas KPU kakantenang lebet nyiagayang logistik sane jagi kabakta ring makudang-kudang kecamatan ring wewidangan Kabupaten Buleleng. Wau wenten tigang kecamatan sane karuruh ring rahina kapertama, minakadi Kecamatan Seririt, Gerokgak, miwah Sukasada. Distribusi logistik pemilu majanten setata katureksain antuk angga kepolisian Polres Buleleng sane maprakanti sareng PT Pos Indonesia. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana nlatarang, ring rahina kapertama, surat suara wau kaicen majeng tigang kecamatan. Kirangnyane petugas pengangkutan saha gudang logistik sane alit ngawinang distribusi surat suara kalaksanayang antuk maundagan. Untuk hari pertama kita distribusikan tiga kecamatan, yaitu Gerokgak, Seririt, dan Sukasada. Itu sudah semua terdistribusi? Ya, hanya tiga kecamatan, baru tiga kecamatan itu. Untuk selanjutnya seperti apa, Pak? Nah, ini yang belum selesai ini, Pak. Kita selesaikan hari ini. Untuk ke depannya, namanya Kecamatan Banjar, Busungbiu, dan Kubutambuh. KPU nyelehin yening samian logistik sampun prasida rauh ring genahipun rahina sadurung pencoblosan. Komang Yuda, Bali TV.